Atoavako e. Tsangatsangana hely miaraka amina enfants. Za io ndeha seky hely za io boka io za mandeha amin'ny Kalipsory. Aboko anao ka live nakavy io amin'ny Kalipso. Fa za io zay miaraka amin'ny zafan fara io misaoma âgé de karaha zay. Tsika zegny amin'ny fiainagna tsika tsy maintsy mifampizara fo. Izy io zafana io. What's your name, boy? My name is Anderson. How are you? How old are you now? I'm 6 or 7 years old. I'm 6 or 7? 6 or 7. No. Just choose one. 6 years old or 7 years old? 6 years old. Okay, right. Using zanak io, toko farignareo zegny hoe raha novolagny teo igny. He's 6 years old, efa capable amin'ny tenin'ny anglais. Azonao zegny. Kizay zegny tanjogna amin'ny underground io. What's your name again? My name is Anderson. Okay. Zay zegny tanjogna amin'ny underground io. Mba misy zegny anao mba malakilaky kokoa. Hitanao zao zaza 6 years old io. Zaza 6 years old zegny fa capable amin'ny tenin'ny anglais. Zegny koa zegny tanjogna aminao. Fa io zegny mitovy misaoma G zegny. Rehefa anao zegny misaoma G igny, tsy ndraikindraiky zegny mila répétition zegny anao. Ary zay zegny raha ampianariko amin'ny fotoanany anao miditra amin'ny underground group ao zegny, za mampianatra anao hoe karakory zegny ahaizanao i raha io malakilaky zegny. Safy maro ampianariko agnatin'izy ao, ataoko fa iza zegny anao amin'izy ao angala olo, izy tsy natao lafo. 100 000 ariary fo zegny droit midriky ao. De ao zegny fa misy vidéo namboariko mahakasika underground io. De ahaizanao raha maro. De misy coaching zegny hitanareo coaching-nakà somary lafolafo fa rehefa midriky agnatin'ny underground zegny arô za mampianatra ary magnano call mikaiky anao zegny amin'ny underground io. Appel vidéo na appel tsotro zao zegny de anao zegny mi-talk with me. De magnano apprentissage zegny atsika matetiky. Karaha ohatra ataoko mampianatra my son 6 years old now izy io za mampianatra anao koa. Ataoko fa après 6 years old koa anao 6 years old fa après 6 years from now. Hoe 6 years miala amizio ty zegny efa capable koa anao. Za avy zao 10 years old nga io mety fampianatra anao anglais koa zegny izy io. Eto atsika mahita izy iniany 2025 eto 16 avril za mikoragna aminao 2025 za mikoragna raha zegny. Ataoko fa 16 avril après 6 years from now hitanao finga helo zegny capable amin'ny tenin'ny anglais. Aza ambiasagna amin'izay zegny anao vio tetry. Fa rango izy io ty zegny anao fa mandray action de magnano le step. First step nao zegny tsabonao de miova zegny fiaignanao. Fa io zegny mahakasika anglais zegny izy iza l'opportunité ny fiaignana ty e. Azonareo zegny opportunité raha io. Karaha zegny izy. Za io ndeha seky za io. Baka miseky za miaraka mikatikaty jaune nagaty. Hitanareo katikatinay? Io katikatina. Io za naka agnaty. Izy io. De amin'ny Kalipso zegny atsika mifankahita. Magnano live zegny za. Tsy magnano zay vidéo ty posteko après na live de afaka zegny anao mianatra amin'ny anglais za motivero anao possible. Fotony izy ka za zegny possible anao zegny possible manafinaka. Big thumbs up. I love you so much. Follow me and I'll give you the most important value and you can make money while you sleep. If you need more value, there is a link around this video, maybe right here or right there. There is a link, you can tap it, you can click it and take a leap of faith and to make a decision. That's what I mean, to make a decision to learn about English language. There is a link right here, Daisy, and you can make your best because I'm out here, I do my best and you see me, I'm always happy because I see my progress. Next time again, my friends, I'm out here. My name is THIERRY Titan. Young brother come from Madagascar here in Tamega. I'll give you much more value next time again.
Peace out. Bye bye.